Ih hnoi Felix gorngv deix waac daaih haiz benx deix lamh corngh niaa. Hnangv naaic ninh gorngv haaix nyungc? Faam aac, laengz zingh gorngv mbuo i hmuangv goux mangc yie mbuo caux nyei fu'jueiv. Maa, meih mingh haaix? Aa die ninh mv caux mbuo yiem loh, ninh mingh nyei guaax. Meih nor hiuv duqv yie naaiv. O, naaiv nyei maa niaa. Maiv duqv nyanc lorqc,